Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты абон сарӕзтой форум. Уӕрӕсейы архивон службӕйыл 100 азы кӕй сӕххӕст, уый фӕдыл. Архайдтой дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн нӕ республикӕйы архивон службӕйы сӕрдар Тебиаты Еленӕ, Хуссар Ирыстоны архивон управленийы разамонӕг Тадтаты Хетӕг ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы минӕвар Шавхал Айдамиров. Кадджын мадзалмӕ ӕрхуыдтой Уӕрӕсейы ӕфсӕддон-историкон архивы директор, культурӕйы сгуыхт кусӕг Ирина Гаркушайы дӕр. Ныхас кодтой Уӕрӕсейы ӕмӕ регионты ӕмгуыстадыл. Цавӕр нысаниуӕг ис рагон документтӕн ӕмӕ къухӕй фыстыты ӕвӕрӕнтӕн, ныртӕккӕ ууыл. Рох сӕ нӕ баззадысты зындзинӕдтӕ дӕр. Минӕвӕрттӕ сӕ куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма схорзӕхджын кодтой архивы хуыздӕр фӕллойгӕнджыты. Балӕвар сын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕ. Форумы фыццаг хатт равдыстой цыбыр киноныв «Хранители истории», зӕгъгӕ. Ӕвдыст дзы цӕуы Цӕгат Ирыстоны архивон службӕйы райрӕзт. Ӕмбырды архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын абон уӕлдай аргъ кӕнын хъӕуы. Махмӕ нӕ Иристони цӕуй устур форум, кумӕ ӕрбамбурд ӕнцӕ нӕ синхӕнттӕ, нӕ фарсмӕ ка цӕуй, еци республики минӕвӕрттӕ. Махачи бон ами архайунцӕ, праздникбӕл цийнӕ кӕнунцӕ. Кӕрӕдземӕн ӕвӕдзи радзордзӕнцӕ, чи куст цӕуй алкӕми дӕр сӕ архиви косгутӕмӕ, чи гъӕуагӕджийнӕдтӕ цӕмӕй, цӕмӕй сӕмӕ фӕккӕсун гъӕуй. Адӕн дӕр цӕмӕй зононцӕ, ечи уавӕртӕ син хуӕздӕр куд фӕуунцӕ, уобӕл дӕр хъуамӕ байархайӕн республикӕй правительство дӕр, министр сӕхе службӕ дӕр.